Ankor enn kout bonzour zot tou. Mo bien kontan mo trouv zot. Mersi Segner. E mo le rapel zot enn gran verite ki Die bien kontan ou. Alelouya. Akoz sa, mersi Segner, ou la, ebien, pou resevwar tou seki ena pou li kominik dan ou leker. Alelouya. Alor, mo pou demann ou ekout laparol de Die atantivman, de tou ou leker, resevwar laparol de Die. Mo pe kontign mo lansegnman sur detrir bann fo rezonnman. E mo met lanfaz sur, ebien, kouma bann rezonnman ki nou fer, li kapav blok nou destine, li kapav anpes nou rant dan le plan de Die. Bann fo rezonnman, li kapav blok ou destine. Li anpes ou rant dan le plan de Die. Dakor? Alor, nou pou rant an detay, me avan nou lir le verse ki mo demann zot swiv dan zot Labib, alor, se verse ki nou pou lir dan Ebre, le sapit 3, apartir le verse 7, me nou pou rann gras a Die, ebien, avan nou koumans lir. Zot repet apre mwa, zot dir, Segner, mo dir twa mersi, to pou koz avek mwa, pou mo dibien, pou mo progre, pou mo ledifikasion, pou mo krwasans. Mersi Segner. To parol, li pa pou retourn a twa san zefe. Li fer so travay dan mo lavi, li port so frwi e to nom li glorifie. Mersi Segner, to finn raset mwa, mo lavi li pou twa. Le san de Zezi, li kouver mo lavi. Tomem mo protekter, mo konfese ki mo pe mars dan lasante divinn, mo pe prospere a tou zegar, nou pe grandi, nou pe miltipliye an nonb, nou pe vinn tre pwisan dan Lil Moris. Segner, fer mwa konsian de to prezans plis ki tou kiksoz. Tou seki to pou fer, a twa sel swa laglwar. Amen. Ebre, le sapit 3, apartir le verse 7, mo pe lir ziska verse 11. Ok, li dir nou koumsa, c'est pourquoi, selon ce que dit le Saint-Esprit, alor se le Saint-Esprit ki pe koze, aujourd'hui, si vous entendez sa voix, verset 8, n'endurcissez pas vos cœurs, comme lors de la révolte, le jour de la tentation dans le désert, verset 9, où vos pères me tentèrent pour m'éprouver, et ils virent mes œuvres pendant 40 ans. Verset 10. Aussi je fus irrité contre cette génération, et je dis, ils ont toujours un cœur qui s'égare, ils n'ont pas connu mes voies. Je jurai dans ma colère, ils n'entreront pas dans mon repos. Eski zot finn trouv sa dan zot Labib? Kifer Bondie, ebien, ti an koler, alor, e kifer Bondie finn dir, zot pa pou rant dan mo repo? Dakor? Se parski zot finn andirsi zot leker kan zot tann laparol de Die. Dakor? Kan zot tann Bondie pe koze, zot ferm zot leker. Alor, bann frer, bann ser, ou leker li ena enn laport, napa ferm laport ou leker a laparol de Die. Ok? Bien souvan, laport leker enn kikenn ferme akoz ena bann fo rezonnman dan so panse, bann panse negatif, li rezone. Dakor? E tou panse ki ou nouri dan ou latet, dan ou panse, li pou ena enn lefe lor ou lam. Li pou ena enn lefe lor ou leker. Li pou ferm ou leker, si bann move panse, li pou ferm ou leker a seki Bondie anvi fer dan ou lavi e o plan ki Bondie finn forme pou ou. Me si ou fer bann bon panse an lign avek laparol de Die, li pou permet Bondie azir dan ou lavi. Alor, mo bann frer, mo bann ser, Labib dir nou, c'est pourquoi, selon ce que dit le Saint-Esprit, aujourd'hui, si vous entendez sa voix, napa ferm to leker, napa andirsi to leker. Dakor? Alor, mo redir, kouma leker enn kikenn li andirsi, se par bann rezonnman. Dakor? Se par bann panse ki li fer, par bann sitiasion ki li pe traverse, li fer bann fo rezonnman, li fer bann panse negatif, ebien, lor sa sitiasion ki li pe traverse la, e sa, li ena enn lefe, ebien, sa ferm so leker, sa anpes li ouver so leker a Die. Me bann frer, bann ser, get bien ki li dir, nou relir le verse 11, li dir koumsa, je jurai donc dans ma colère, ils n'entreront pas dans mon repos. Ki vedir, repo, li ena enn akse. Nou rant dan le repo. N'est-ce pas vrai? Nou rant dan le repo. Ki vedir, repo, pou viv dan le repo, ena enn akse. Zot tou dir akse. Alor, enn lot mo pou akse vedir ena enn lantre oubien enn laport. Ena enn laport pou rant dan le repo. Dakor? Me si ou ferm ou leker, Die, ebien, li pou ferm akse o repo ki linn prepare pou ou. Alor, bann frer, bann ser, enn akse oubien enn laport, ebien, ena de kiksoz ki arive, ebien, dan enn laport, oubien pou enn laport. Enn laport, li ouver, li ferme. Zot tou pou dakor avek mwa? Enn laport, li ouver, li ferme. Alor, kouma mo ti dir, mo redir li, sa laport legliz la, taler li pou ferme. Apre ki reynion termine, ebien, bann frer, bann ser, laport pou ferme, pou bes shutters, et cetera, et cetera. Ou pa pou ena akse pou rant dan sa batiman la. Azordi, se matin, ou'nn gagn akse pou rant dan se batiman parski nou ena enn randevou, nou reyni apartir 9 er, ebien, 8 er 30, 8 er 15, laport fini ouver. Alor, mo bann frer, mo bann ser, alor, kan laport la ouver, li donn ou akse pou rant dan se batiman. Me kan li ferme, ou pa kapav rant dan se batiman. Zot pe konpran mwa la? Malerezman, bann frer, bann ser, boukou rezonnman ki bann kretien finn fer, inn ferm bann akse, ebien, dan zot lavi, bann akse, bann laport ki Bondie finn ouver pou zot, sa bann akse la finn ferme akoz bann panse, akoz bann rezonnman ki zot finn fer. Ebien, lalis, pardon, Labib ranpli avek tou enn lalis de bann kikenn, kouma mo pou rant enn tipe an detay, de bann kikenn ki'nn anpes Bondie azir, par bann panse ki zot finn fer, par linkredilite, par bann neglizans, par lakrint, zot finn blok bann akse dan zot lavi. Dakor? Ena enn akse ki li pa ankor ferme. Se akse a la gras de Die. Labib dir nou, nou ena enn lib antre dan le sanktier par le san de Zezi. Me le moman pe arive kot sa akse la, li pou ferme. La, nou dan le tan de la gras. Ninport kisannla ki apros de Die, zot demann Bondie pardon, zot rekonet Zezi kom zot Segner, zot Sover, zot pran desizion pou angaz zot lavi pou mars avek le Segner, bann frer, bann ser, zot ena akse a la gras de Die, zot nom ekrir dan le liv de vi kan zot donn zot leker a Zezi. Mo dir bien, donn zot leker a Zezi. Zot pe konpran mwa la? Zot ena akse a la gras de Die. Nou ena lib antre dan le sanktier, ebien, par le mwayin du san de Zezi. Ebre, le sapit 10, le verse 19. Ebien, bann frer, bann ser, e mintnan, bann akse, ebien, ki Die finn ouver dan ou lavi konsernan ou lavi finansie, ou lasante, ou lavenir, ou fami, ou minister. Bann frer, bann ser, ena diferan kalite akse ki Bondie li ouver, oubien laport ki li ouver dan lavi so bann zanfan. Ena plizier kalite laport, dakor, ki Bondie li ouver dan lavi so bann zanfan. Me kouma mo'nn dir, bann frer, bann ser, ena boukou rezonnman ki bann kretien nouri, bann panse negatif, bann fo rezonnman ki zot nouri dan zot leker, e sa anpes zot pou rant, ebien, dan seki Bondie finn prepare pou zot. Zot bizin vey lor la, mo bann frer, mo bann ser. Dakor? Alor, les mo dres devan ou enn lalis de bann kikenn ki zot finn tande, me zot pa'nn kapav rant la kot Bondie anvi ki zot ti rantre. Akoz linkredilite, akoz bann fo rezonnman, akoz lakrint, neglizans, et cetera. Mintnan, bann frer, bann ser, enn zour, Labib dir nou dan 2 Rwa, le sapit 7, le verse 1er e 2, ebien, ti ena enn lafaminn an Izrael, ou plito dan Lasamari, ti ena enn lafaminn, pena manze. E Labib dir nou koumsa, Elize donn enn profesi. Li dir, demin a 7 er, pou ena enn mezir de fler de farinn pou 1 sik, et cetera, pou ena lorz, ebien, et cetera, pou 1 sik, enn mezir. E Labib dir nou koumsa, enn ofisie di rwa oze reponn, dir koumsa, seki to pe dir la, fode Bondie fer lafnet dan lesiel sa, pou seki to pe dir la vinn vre. Hein? Alor, bann frer, bann ser, li parey kouma soley pe briye bien for, Enn om de Die vini dir pou ena lapli la. Me bann dimoun pou mok de li, bann la pou dir, "Be, ki lapli li pe koze ta, ebien meteo inn fini dir pou ena soley, et cetera, et cetera." Vwala koman set om ti rezone. Ok? Vwala koman, ebien, sa solda la ti rezone. Li dir koumsa, seki to pe dir la, Elize, fode Bondie fer lafnet dan lesiel sa, pou seki to pe dir la vinn vre. E Labib dir nou koumsa, Elize dir li, "Be to pou trouve, to pa pou manze. Laport ferme." Zot pe konpran mwa la? Li ti kapav manze, parey kouma tou lezot, li ti kapav profite. Me Labib dir nou koumsa, ebien, akse a labondans, akse, ebien, a lanouritir, li ferme dan lavi set om. E Labib dir nou landime, vremem, ebien, bann frer, bann ser, ena manze an abondans, telman dimoun pe pouse, bann la kwins sa solda la avek laport, li kraze, li mor. Eski zot la mem la? Li inportan ki ou konpran sa. Kan Bondie ouver enn laport, hein, kifer li ouver enn laport dan ou lavi pou enn bi. Si ou tarde, ou pe zwe, ou neglizan, laport la pou ferme. Labib dir nou koumsa, Saül ti neglizan. Bondie swazir enn lot kikenn ki apel David. Mo pou rant enn tipe dan so lavi taler. Se pou sela, mo bann frer, mo bann ser, ou bizin pran oserie ou lamars avek Die. Li tre inportan sela. Ou pran oserie seki Bondie finn dir konsernan ou lavi. Mo pa kone, ena boukou kretien ki zwe avek zot lavenir. Zot zwe avek seki Bondie, Bondie fer twa gras. Linn pardonn twa, to konn laverite. Mintnan, to pe mars avek li, to pe badinn avek to lavenir. To pe zwe avek to minister. To pe zwe avek seki Bondie inn donn twa, ebien, ki kapav beni twa, ki kapav fer twa prospere e viv dan le bien-être, dan le bonheur. Alor, bann frer, bann ser, li malere kan nou lir, ebien, sa evennman ki'nn arive dan lofisie di rwa so lavi, kot la bann la finn kwins li avek laport lavil, li kraze, li mor, li'nn trouve, selon laparol de lom de Die, me li pa'nn manze. Zot pe konpran mwa la? Nou rant dan deziem lexanp. Labib dir nou koumsa, 12 espion al espionn lepei de Kanaan. E Labib dir nou koumsa, zot toule 12 finn rantre, finn rant an Izrael, ou plito zot finn rant dan lekan kot bann Izraelit ti ete. Zot inn al, ebien, espionn lepei d'Izrael, Kanaan, e pou sa zot retourn dan zot kan. Ok? Lerla ladan, 10 dir koumsa, nou pa pou kapav al laba. Nou pa pou kapav al laba. Parski li vre ki enn pei kot koul lele e lemiel. Me bann dimoun ki abit laba, se bann zean. Zot manz zot abitan. Zot ti kanibal. Zot devor zot abitan. Nou koumadir bann sotrel devan zot lizie, e devan nou lizie, nou koumadir bann sotrel. Labib dir nou koumsa, laport ferme. Bondie dir zot pa pou rantre. Zot pe konpran mwa la? Zot napa pou rantre, exsepte Zozue e Kaleb. E tou dimoun ki'nn krwar dan zot linkredilite, ki'nn plore tou enn nwit, sa bann la osi pa finn rantre. Zot pe konpran mwa la? Laport ferme. Akse la ferme. Bondie dir non, close, ferm laport, zot pa pou rantre. Eski zot la mem la? Mersi Segner. Pran sa oserie, mo bann frer, mo bann ser. Frer, sa se Lansien Testaman, taler mo vinn dan Nouvo Testaman la. Enn tipe pasians. Alelouya. Alor, bann frer, bann ser, e si zot pou lir dan Nonb, le sapit 14, le verse 29 e 30, ebien, Bondie dir non, zot napa pou rantre. Mersi Segner. Zot napa pou rant dan lepei ki mo finn zire pou donn, ebien, a zot, afin ki zot abit dan sa pei la. E zot kone sa pei la, se enn pei ki'nn fini prepare sa. Bondie dir koumsa, zot pou abit bann lakaz, bann mezon ki zot pa finn konstrir. Zot pou profit bann plantasion ki zot napa finn plante. Eski li pa merveye sa? Lakoz de trwa zean, zot dir koumsa, vwala, nou pa pou kapav rantre, parski sa bann zean la, zot devor zot abitan, nou pa pou kapav al laba. Nou pa pou kapav al laba, nou koumadir bann sotrel. Taler zot fer enn griyad ar nou taler. Nou pa pou kapav ale. Se vre, se enn pei bon pou viv, me nou pa pou kapav al laba parski bann zean laba. Ebien, bann frer, bann ser, Bondie dir non, zot napa pou rantre. Eski zot la mem la? Mintnan, kan nou lir, sa se linkredilite dan zot leker, zot refiz pou krwar dan le promes de Die. Zot refiz pou krwar, parski Bondie inn fer serman, dir, "Vwala, mo pou donn zot sa pei la." Ofet, bann frer, bann ser, kan Bondie anvway sa 12 espion la, ebien, bann frer, bann ser, Moiz dir koumsa, "Ale, al espionn lepei de Kanaan, lepei ki Bondie inn fini donn zot." Inn fini donn zot sa, li deza dan zot posesion. Zot ti tou sinpleman bizin rant laba, parey kouma Zozue e Kaleb dir koumsa, "Sa bann zean ki zot pe trouve la pou vinn nou bann serviter." Zot pe konpran mwa la? Mersi Segner. Me bann frer, bann ser, zot refiz pou krwar. Linkredilite. Zot tou dir linkredilite. Alor, bann frer, bann ser, ki personn pena enn leker ki pe ferme, ki inkredil, ki andirsi, ebien, devan lapromes de Die, devan seki Bondie inn promet ou dan so parol. Dezieman, oubien trwazieman, bann frer, bann ser, nou trouv lakrint mintnan. Labib dir nou koumsa, si ou lir dan Lik le sapit 19, le verse 23, 24, parabol de talan, oubien bann nim, ki ve dir enn som darzan. Ebien, bann frer, bann ser, e Labib dir nou koumsa, enn ladan finn gagn 10 talan, enn lot finn gagn sink talan, enn lot finn gagn enn talan. Labib dir nou koumsa, sa kikenn ki resevwar 10 talan la, linn fer valwar. Linn prodwir 10 ot talan. Sa kikenn ki gagn sink talan la, linn prodwir. Linn prodwir sink ot talan. Sa kikenn ki gagn enn sel talan, hein, so responsabilite mwins. Labib dir nou, li pran sa, li anvlop sa dan linz, li al kasiet. Hein? E kan lemet demann zot enn rapor, hein, pou rann kont, ki zot fer avek bann som darzan ki mo finn donn zot? Ebien, 10 la vini, dir koumsa, "Vwala, Segner, to finn donn mwa 10, mo'nn prodwir 10 ot." Sink la vini, dir, "Vwala, Segner, to'nn donn mwa sink, ebien, mo'nn prodwir sink ot." Enn la vini dir, "Segner, mo kone mo'nn gagn per, mo per de twa, mo kone to enn om sever, mo'nn pran to talan, mo'nn anvlop sa dan linz, mo'nn al kasiet sa." Me lemet dir li, "Be to pa ti kapav met sa dan labank, ti kapav gagn inpe lintere avek sa." Mesan serviter. Eski zot lamem la? Mesan serviter. Alelouya. Ebien, bann frer, bann ser, li pa et rekonpanse. E Labib dir nou koumsa, Bondie anlev, lemet anlev so talan, dir avek so bann serviter, "Anlev sa talan la, donn sa talan la a sa kikenn ki ena 10 talan la." Eski zot pe konpran mwa la? Lakrint. Lakrint, li pou anpes ou rant la kot Bondie inn apel ou pou rantre. Per pou sante, per pou exers minister, per pou al fer selil, per pou temwagn laparol de Die. Me tousala, bann frer, bann ser, sa pe anpes ou fer enn pa dan seki Bondie finn planifie pou ou. Per pou vinn legliz, ki dimoun pou dir, e tousala pou blok kiksoz dan ou lavi, sa. Eski zot lamem la? Frer, be lakrint, Labib dir twa koumsa, Bondie pa'nn donn twa enn lespri de krint, me de fors, damour e de sazes. Eski zot lamem la? Per pou fer sa, per pou fer sa, per. Ebien, bann frer, bann ser, Die pa finn donn twa enn lespri de krint, me enn lespri de fors, damour e de sazes. Eski zot lamem la? Mersi Segner. Lakrint, ebien, vwala, li pa finn et rekonpanse, ebien, laport pou so rekonpans, li ferme. Bann frer, bann ser, ebien, de laport ki fode zame ferme dan ou lavi. Laport de ou sali. Malerezman, sa laport la inn ferme dan lavi boukou dimoun, parski zot ranvway pou pli tar. Pli tar, mo pou vinn legliz. Pli tar, mo pou mars avek Die. Pli tar, mo pou fer sa. Pli tar, mo pou fer sa. Ebien, bann frer, bann ser, pli tar vinn tro tar. Demin, mo pou fer sa. Demin zame vini. Eski zot lamem la? Alelouya. Demin, mo pou zene. Demin, mo pou priye. Demin, mo pou pran enn ferm desizion. La, frer, ou kone, mo pou pran enn ferm desizion la. Sa semenn ki pase la, la, mo pou, e si to ena pou pran desizion, to pran li mintnan mem. Eski zot pe konpran mwa la? Parski demin, li pa pou twa. Si to ena pou angaz to lavi pou mars avek Die, to fer li mintnan. C'est aujourd'hui le jour du salut. Pa ranvway pou demin seki to kapav fer azordi. Parski to pa kone ki pou arive demin. Alor, mo bann frer, mo bann ser, li parey kouma ti ena enn zenn, ou plito de zenn, enn garson, enn tifi ki kontan. Dakor? E zot fianse, zot finn al enn reynion, bann frer, bann ser. Ebien, enn reyon devanzelizasion, le paster pe prese. Alor zot leker finn touse. Lafi dir avek, ebien, so pwinter, dir koumsa, vwala, ebien, les mwa al par devan, nou al par devan, nou donn Zezi nou leker. Parol la finn tous nou leker. Garson la dir li koumsa, ale twa, demin mwa mo pou vini. Dakor? Tifi la inn al par devan, inn donn so leker Zezi. Ebien, bann frer, bann ser, kan zot pe retourn lakaz, zot fer enn aksidan, garson la mor. Zot la mem la? Li pa gagn lesiel. Nou pa mok de Die. Sek enn om plante, parfwa kan mo fer enn lanterman, mo dir, eski vremem dimoun la finn krwar dan Zezi? Eski zot la mem la? Bon, parfwa nou dir, vwala, nou pou zwenn li enn zour dan lesiel. Me eski vremem linn ne de nouvo? Eski vremem linn donn Zezi so leker? Labib dir nou, si to pa ne de nouvo, to pa pou kapav vwar le royaume de Dieu. Eski nou lavi enn sanblan? Eski nou angaz nou avek Die? Ebien, bann frer, bann ser, kouma bizin angaze, kouma Bondie demann nou angaz nou lavi pou mars avek li? Eski linn repet lapriyer la de tou so leker? Parski Labib dir nou, si to krwar avek to leker, to dir avek to labous. Eski to pe repet enn lapriyer zis pou fer mwa plezir? Oubien zis pou fer to mama, to papa, oubien to mari, to fam plezir? Ebien, bann frer, bann ser, sa pa marse avek Die. Eski zot la mem la? Li pa marse avek Die. Mersi Segner. Lexperians de la nouvel nesans, ou bizin et sir ki ou finn ne de nouvo. Ou donn Zezi ou leker. Mersi Segner. Alelouya. Ou bizin sir de sa. Nou pa dan enn relizion la. Zordi dimans nou vinn legliz. Nou dan lamars avek Die. Zot pe konpran mwa la? Nou dan lamars avek Die, mo bann frer, mo bann ser. Mersi Segner. Labib dir nou koumsa, dan Ebre, mo pou lir sa avek ou. Dan Ebre, le chapitre 12, la nou pe get bann lexanp ki bann la servi dan le Nouveau Testament la, hein. Alor, mem Zezi donn parabol 10 talan, sink talan, bann talan ki li finn donn a so bann serviter. Ebien, bann frer, bann ser, Ebre, le chapitre 12, le verset 15, ebien, à partir le verset 15 jusqu'au verset 17, nou pe lir. La, nou trouv prendre à la légère. Li pran kiksoz à la légère. Fode pa ou fer sa. Veillez à ce que nul ne se prive de la grâce de Dieu, à ce qu'aucune racine d'amertume poussant des rejetons ne produise du trouble et que plusieurs n'en soient infectés. Le verset 16. À ce qu'il n'y ait ni impudique, ni profane comme Ésaü, qui, pour un mets, vendit son droit d'aînesse. Zot finn trouv sa dan zot Labib? Le verset 17. Vous savez que plus tard, voulant obtenir la bénédiction, il fut rejeté, quoiqu'il la sollicitât avec larmes, car son repentir ne put avoir aucun effet. Dans le Nouveau Testament, sa. Apot Pol servi lexanp d'Ezai. Alor, bann frer, bann ser, Ezai, pardon, li ti pli gran dan la, bon, kan Jakob, ou plito kan Izaak, ebien, finn vinn papa, Rebeka finn gagn de garson. Dakor? Zimo, me selman pa parey. Premie garson ki sorti dan le sein maternel, se Ezai. Vedir li pli gran. E deziem, se Jakob. Ok? Enn zour, Ezai finn sorti lasas. Li pe gagn fin. Li trouv so frer pe fer enn lasoup lanti. Li dir so frer, "Donn mwa inpe lasoup lanti. Mo'nn mor de fatig, mo fatige, donn mwa inpe lasoup lanti." So frer dir, "Non. Ebien, vann to drwa denes avek mwa, donn mwa to drwa gran frer." Parski dapre lalwa, ebien, ou plito dapre, ebien, lalwa zwif, mo pe dir, gran frer gagn doub benediksion. Sa se Lansien Testaman sa. Aster la, li pa koumsa. Eski zot pe konpran mwa la? Alor, bann frer, bann ser, li vann so drwa denes. Hein? Ki mo pou fer avek sa drwa denes la? Mo pe mor de fin, les mo, ebien, kontant mwa avek mo pla lanti, mo lasoup lanti, et cetera, et cetera. E Labib dir nou koumsa, aksion ki li finn fer, finn depler Bondie. Dakor? Pran à la légère les choses saintes. Pran à la légère seki Bondie finn konfie ou. Ou pran alalezer ou sali. Fode pa ou fer sa. Ou sali finn kout lavi de Zezi. Dakor? Akoz sa, ou pa kapav melanz ou, apre ki ou finn sove, Bondie finn pardonn ou, ebien, ou vinn enn anfan de Die, ou pa kapav kontign viv dan lepese. Ou bizin ayir lepese, parski ou sali, li kapav gratwi, me li kout lavi de Zezi pou gagn lesali. Dakor? Nou pa tret sa alalezer, bann frer, bann ser, enn minister. Ou kone se enn gras ki Bondie fer ou sa, pou ou kapav servi li. E Labib dir nou, malheur à celui qui fait l'œuvre de l'Éternel avec négligence. Ebien, bann frer, bann ser, nou bizin pran sa bann zafer la a ker. Ebien, Labib dir nou koumsa, pli tar, li'nn anvi gagn benediksion, me Bondie inn rezet li. Dakor? Li finn plore, li'nn vers boukou larm. So repantans pa finn ena okenn lefe. Eski zot la mem la? So repantans pa finn ena okenn lefe. Repantans dan vid. Eski zot la mem la? Mersi Segner. Ebien, bann frer, bann ser, repantans, li ena so lefe. Me bann frer, bann ser, ariv enn moman done dan ou lavi, si ou kontign dan sertenn soz, ou kontign fer li, ou kontign fer li, ou vinn enn, koumsi dir, ou ankre dan linikite, li nepli enn pese mintnan, li vinn enn linikite. Bann frer, bann ser, ariv enn moman done, dimoun la pa kapav sorti ladan. Se pa parski Bondie mank pwisans. Se pa parski Bondie pa le delivre li. Me dimoun la, limem, li'nn angaz li ladan. Li'nn angaz li ladan. Li'nn angaz so volonte dan enn move desizion, ou plito dan enn move semin. Li finn angaz so volonte pou fer enn move kiksoz, malerezman. Li vinn dir, li vinn pli pir. Lavedir nou, kan enn demon kit lavi enn dimoun ale, li pou retourne, li pou dir koumsa, "Les mo retourn dan mo lakaz." E si li trouv lavi set om vid, ebien, li pou pran set lespri ki pli move ki li, e li pou vinn instal li dan lavi set om. Eski zot pe konpran mwa la? Mersi Segner. Ebien, bann frer, bann ser, nou dan enn mond fizik. Wi, me sa mond fizik la, li kontrole par lemond spiritiel. Akoz sa, napa tret alalezer, bann frer, bann ser, ebien, lesoz ki Bondie finn dir ou dan so parol. Ebien, bann frer, bann ser, laneglizans. Li neglizan, li pa pran kont so drwa denes. Hein? Bann frer, bann ser, ou bizin konsian ki ou enn anfan de Die, ou pa kapav melanz ou dan ninport ki zafer. Non, non, non. Lavedir nou, "Soyez saints car je suis saint, dit le Seigneur." Ou pa kapav melanz ou avek lemond pe fer koumsa, les zot fer koumsa, twa, to pa dimond, twa. Dakor? Twa, to de Die. Twa, to finn ne de Die. Li, li pe pans koumsa, li, li pe azir koumsa, parski li napa konn Bondie. Me twa ki konn Bondie, pran a ker. Labib dir nou ki pou ariv nou si nou negliz enn si gran sali. Bann frer, bann ser, ou sali. Ebien, bann frer, bann ser, lemond pa'nn kapav donn ou sali. Lavedir nou, to pa finn et rasete ni par lor, ni par larzan. Ki vedir tou rises ki ena dan semond pa'nn kapav donn twa lesiel, pa'nn kapav donn twa lepardon, me lesakrifis de Zezi inn fer li pou twa. Eski to kapav, ebien, tret lesali kouma enn kiksoz bon marse? Eski to kapav, lakoz to sali, to fer konpromi? To pa konsian de to sali, to konpromet avek lemond, avek lediab, avek lepese, to pa kapav fer sa. Eski zot pe konpran mwa la? Mersi Segner. Ebien, bann frer, bann ser, nou trouv enn lot lexanp dan laparol de Die. Mo pe donn nou bann lexanp, kouma bann laport inn ferme dan lavi bann dimoun. Dakor? Kan nou lir mintnan dan Zenez, le sapit 7, le verse 16, nou ti koz enn tipe dan nou reyon leader, ebien, nou ti fer enn expoze, enn partaz sir lavi de Noe. Alor, bann frer, bann ser, Labib dir nou koumsa dan Zenez, le sapit 7, le verse 16, Dieu ferma la porte apre ki Noe, so fami e tou bann zanimo finn fini rant dan larch, dan bato la, enn gran bato, e Labib dir nou koumsa, Bondie nek ferm sa laport la. E mwa, mo krwar ki ti ena bann dimoun ki pe dir Noe, "Ouver, ouver." Noe dir, "Malerezman, se pa mwa ki'nn ferm laport, se Die ki'nn ferm laport." E Labib dir nou koumsa, kan Noe pa ti ankor rant dan bato, li ti le predikater de lazistis. Ou lir sa dan 2 Pier, le sapit 2, le verset 5, Labib dir nou koumsa, Noe ti enn predikater. Predikater ve dir li anons dimoun pou ena deliz, pou ena deliz, pou ena enn zizman ki pou tom lor later, repanti, krwar dan Bondie, bann la finn mok de Noe. Laport ferme pou zot. Zis wit dimoun ki et sove. Eski zot la mem la? Zis wit dimoun ki rant dan lark. Noe, so madam, so trwa garson e so trwa belfi. Ek bann zanimo. Zot la mem la? Mersi Segner. Alelouya. Ebien, bann frer, bann ser, nou trouv enn lot, ebien, ka de neglizans dan lavi 10 vierz. Sink ladan ti saz e sink ladan ti fol. Li koz lalanp, li koz delwil. Delwil ki ena enn reprezantasion di Sintespri. Ok? Alor, sink ladan, zot ti pran a ker zot lalanp, ki reprezant zot lavi, kouma ou bizin amenn enn lavi ranpli di Sintespri. Me sink ladan dir, be ki pou amenn enn lavi ranpli di Sintespri, ki bizin fer sa, mwa, mo vini, mo atann, et cetera. Kan lepou vini tap, kan lepou ouver laport, nou pou rantre, nou, kot sa? Labib dir nou koumsa, ebien, lepou pe tarde, e Labib dir nou koumsa, zot delwil inn fini, alor zot ti bizin al aste kan lepou vini. Mersi Segner, sa sink vierz ki ti saz la, zot rantre, sa sink vierz ki ti fol la, laport ferme devan zot. Pli tar, kan zot arive, zot tap laport, laport pa finn ouver. Eski zot la mem la? Neglizans. Nou trouv enn lot ka dan 1 Samuel, le chapitre 15, le verset 23. Mank de konsekrasion dan lavi di rwa Saül. Le rwa Saül, se pa lom ki'nn swazir le rwa Saül, se Die. Zot la mem la? Bondie dir avek le profet Samuel, ena enn zenn om ki pe rod bourik so papa, ena li ek so serviter. Li pou vinn get twa la. Pran delwil, win li, ebien, parski mo finn swazir li pou et le chef de mon peuple. Kisannla ki finn swazir Saül? Se Die. Dakor? E so kone ki Bondie dir, mo rezet Saül. Sa ve dir, seki montre nou ki ve dir, Saül, Bondie finn swazir li, li ti avek Die e Bondie rezet li. Bondie pa rezet kiksoz ki pa pou li. Dakor? Ki pa an so posesion. Li rezet le rwa Saül. Alor, ki fer? Parski le rwa Saül pa ti ena enn kominion avek Die, li pa ti ena enn konsekrasion, li pa ti kouma David, li pa ti loue Bondie, li pa ti priye. Ebien, bann frer, bann ser, Die rezet li. Alor, bann frer, bann ser, li malere. Ebien, bann frer, bann ser, e Labib dir nou Bondie repanti, parski li'nn swazir Saül. Dir, non, non, mo pou rod enn lot kikenn mintnan. Repanti ve dir li sanz desizion. Mo fini avek Saül. Ebien, Samuel, pran to, ebien, korn delwil, ebien, al dan lamezon d'Isaï, ebien, al win enn parmi so bann garson. Eski zot la mem la? Mintnan, ena bann parol, ena bann verse ki dir nou koumsa, par exanp, dan Matthieu, le chapitre 7, le verset 7 et 8, Labib dir nou koumsa, demande, to pou gagne. Cherche, to pou trouve. Frape, e laport pou ouver. N'est-ce pas vrai? Seki ve dir laport la, li ferme, li. Me kan to frape, li pe koz perseverans dan lapriyer. Die, li pou ouver bann laport pou twa. Dakor? E kouma taler la, mo'nn dir zot, les mo dir li koumsa, natir enn laport, li pa res ouver an tou tan, li ouver, li ferme. Dakor? Ebien, bann frer, bann ser, e vwala seki inn arive. Die dir, ou plito Lesegner dir, demande, to pou gagne. Cherche, to pou trouve. Frape, ebien, e laport pou ouver. Par to perseverans dan lapriyer, laport li ouver. Dan Kolosien, le chapitre 4, le verset 3, apot Pol dir, priye, priye pou nou, pou ki Bondie ouver bann laport, pou ki nou kapav anons Levanzil. Eski zot la mem la? Bann lavil, bann pei, bann site, bann landrwa ena bann laport, spiritielman parlan. Li parey kouma, ebien, ena bann laport fizik, ok? Pou rant dan enn batiman, dan enn lavil osi, spiritielman parlan, ena bann laport. Apot Pol dir priye, se sa bann laport la ki bizin ouver. Ki ve dir li ferme, me bizin priye pou bann laport ouver. Dakor? Ena bann landrwa dan Moris, bizin kontign priye pou bann laport ouver a Levanzil. Ena bann pei dan lemond, bizin kontign priye pou zot, pou bann laport li ouver a Levanzil. De sort ki Levanzil kapav prese libreman e dimoun kapav tann parl de Zezi. Eski zot la mem la? Alor, apot Pol demann priye. Nou lir verse la dan Kolosien, le sapit 4, le verse 3. Kolosien, le sapit 4, le verse 3. Priez en même temps pour nous, afin que Dieu nous ouvre une porte, donn nou enn akse pour la parole, en sorte que je puisse annoncer le mystère de Christ pour lequel je suis dans les chaînes. Eski zot finn trouv sa dan zot Labib? Priye pou ki Bondie ouver bann laport. Mersi Seigneur, pou ki mo kapav anons, ebien, le mystère de Christ pour lequel je suis dans les chaînes. Priye pou ki Bondie ouver bann laport. Li pa merveye sa? Mersi Seigneur. E Labib dir nou koumsa, e Pol li dir enn zafer dan Actes des Apôtres, le chapitre 14, le verset 27, li dir, Bondie finn ouver bann laport de lafwa aux nations. Li dir bann payin, Bondie finn ouver laport de lafwa. Bondie finn donn zot enn akse pou zot kapav krwar dan Levanzil. Eski li pa merveye sa? Apre ki Zezi finn mor, finn resisite, bannla ti krwar ki Levanzil li selman pou lepep Dizrael, pou bann Zwif. Me Bondie fer zot konpran sa laport de lafwa la, akse a lafwa, li pa selman pou bann Zwif, me li osi pou bann payin. E apot Pol rezwir li, dir, vwala kouma Bondie finn ouver laport aux nations, à toutes les nations. Mersi Seigneur. Ebien, bann frer, bann ser, li koz Antios, Lasiri, Tirki e bann lezot pei, kouma Die finn ouver laport a sa bann nasion la, pou ki zot kapav tann parl de Zezi. Eski li pa merveye sa? Aleluya. Mersi Seigneur. Ebien, bann frer, bann ser, mersi Seigneur. E Bondie an tou tan pou ouver bann laport pou ou. An tou tan, li ouver laport pou ou. Me parfwa, malerezman, boukou kretien, mo konn, mo pa pou sit bann non, me mo konn de trwa bann frer, ebien, ki depi lontan zot ti bizin dan leminister e servi Bondie e eksele. Pourtan, kan ou get talan ki zot ena, mo pa pe koz zot pa parmi nou la, non, mo pe koz lontan. Alor, bann frer, bann ser, zot avan mwa dan Lesegner. Zot ena kapasite pou anons Levanzil. Zot ena bann talan ki mwa mo pena. Me bann frer, bann ser, zot negliz talan ki Bondie finn donn zot. Zot pa'nn pran a ker seki Bondie finn konfie zot. Ziska ler, bann frer, bann ser, zot ankor pe ere, zot perdi. Ena ki'nn fini gagn 70 an, mo krwar. Me se pa aster la ki ou pou al servi Lesegner. Kwaki Bondie kapav servi enn kikenn ki ena 70 an. Me pandan lontan, mo kone ki Bondie finn apel zot dan sertin minister, me zot pa'nn rant dan sa bann minister la. Parfwa, ena bann kretien dir mwa, "Paster, mo pa kapav priye." Be ena reynion priyer, pa enn akse ki Bondie finn donn twa pou to kapav vinn priye sa? Hein? Si to fre dan to lavi de priyer, ena bann frer e ser, kouma to pou ranim le don? Si to pa vinn dan enn foye kot ena dife, kouma to pou ranim le don? Be frer, mo pa kapav priye, kan mo priye, mo lour. Vinn parmi bann frer, bann ser ki pe priye, ki pe konbat dan lapriyer. To pou kontamine avek sa lespri de priyer la. Zot la mem, zot trouve Bondie inn ouver boukou akse, hein? Mersi Seigneur, linn ouver enn akse pou bann zenn, ena reyon de zenn. Kan to pou vinn reyon de zenn? Kan to tous pansion vieyes. Non, bann frer, bann ser, se bann akse. Ena boukou legliz dan bann lezot pei pena akse a sa bann reyon la. Zot bizin kasiet pou al priy enn tigit, zot bizin kasiet pou fer sertin soz, me nou, nou fer li libreman. Die inn akord nou lagras. Ena boukou akse ki Bondie finn ouver pou bann ser, pou bann frer. Ebien, reyon de priyer, reyon delivrans, kilt, selil, e tousala se bann laport ki Bondie finn ouver, par ki ou kapav et edifie, ankouraze, pou ki ou kapav konstrir ou lavi spiritiel e ou epanwir dan Lesegner. Zot la mem la? Frer, mo lour, frer, mo pa kapav priye. Frer, inpoz mwa lame priye. Li pa zis linpozision de me sa. Ena zefor ki twa to bizin fer. Zot kone kouma mo lavi de priyer finn devlope, mo'nn frekant reyon de priyer. Kan mo'nn konn Zezi, a laz de 17 an, o bor di swisid, me kan mo'nn konn Zezi, mo'nn gout sa lape la. Mo'nn gout sa lape la, bann frer, bann ser. Mersi Segner. Tou reynion ki ena, mo ti pe al nef reynion dan enn semenn. Mo pa demann ou fer parey kouma mwa. Non. Mo pa ti ankor marye, zenn zan. Me tou mo letan ti pas dan laprezans de Die. Mo pa ti le lemond regagn mwa. Mo pa ti le ki lanvi swisid retrap mwa ankor. Mo pa ti le ki bann move panse retrap mwa ankor. Bann laport ki Bondie ouver dan mo lavi, mo profit sa bann laport la. Bann reynion ki ena, mo ale, mo al ekoute, mo al edifie, mo sante, mo loue Bondie. Mersi Segner. Enn akse ki ou gagne sa, avan ki ou ekout laparol de Die, ou pe loue Bondie. Me ena zot lame bese, ena lor zot portab, ena pe mas chewing-gum, zot labous pa le ouver pou loue sa gran Bondie la. Zot gagn akse pou fer li, me zot pa le fer li. Zot pe distrer. Taler ki minn frir mo pou al fer, ki kalite minn frir mo pou fer? Hein? Minn bwi, mo pa kone, bol ranverse, et cetera, et cetera. Ou gagn akse. Se lagras ki ou pe gagne pou ador sa gran Bondie la ansam. Frer, ou kone, mo pa kapav loue Bondie lakaz. Kan to, mem to an piblik, to pa pe kapav loue li. Aster dan lesekre, to pou kapav loue li to tousel. Aprann loue li an piblik. Kan to bann frer, to bann ser vinn ansam, pe loue sa gran Bondie la. Lev to lame, glorifie li, donn li laglwar. Remersie li pou so bann bienfe. Ena boukou akse ki Bondie ouver dan to lavi. Akoz sa, zame to pou kapav ador Bondie, parski kan li ouver bann akse dan to lavi, ebien, to mepriz sa bann akse la. To mepriz sa bann lokazion la. Kifer ena enn reynion lider? Pou to et forme, pou to bien antrene. Kifer ena lekol biblik? Pou to bien kone kouma exers enn minister. Hein? Alor, bann frer, bann ser, ebien, fode pa nou negliz sa bann zafer la, mo bann frer, mo bann ser. Kan Bondie donn nou kiksoz, li donn nou kiksoz pou enn bi. Kifer li donn twa enn minister? Pran a ker to minister, si to pa pran a ker, enn lot kikenn pou pran plas la. Parski Bondie, li pa le perdi letan, ena zam pou ki li donn so lavi, pou ki sa bann zam la et sove, mo bann frer, mo bann ser. Apre ki Bondie delivre twa, mars korekteman avek Lesegner. Frer, ou kone, mo mars 3 mwa avek Bondie, epi sa, mo'nn retonbe ankor. Kifer to'nn retonbe? Poz twa kestion, kifer to'nn retonbe? Ena neglizans dan to lavi. Pa le priye, pa le lir Labib. E mo pa gagn letan pou lir Labib. Mo pa gagn letan pou priye. Ebien, bann frer, bann ser, nou pa fer sa erer la. Pran o serye, ebien, seki Bondie finn donn nou sur la croix du Calvaire. Eski zot la mem la? Mersi Segner. Fode pa ou neglizan. Kifer ena reynion de priyer, se pou rann twa bouyan dan to lavi de priyer. Pa parski nou anvi trouv to figir. Mo kone to figir zoli mem. Hein? Parey kouma enn frer, kifer paster la anvi trouv mwa koumsa, vinn reynion. Petet vinn reynion pou to edifie twa dan Lesegner. Zot pe konpran mwa la? Eski Labib pa dir nou dan Actes des Apôtres, chapitre 2, le verset 42, ebien, zot ti persevere. Ki apel persevere? Kontigne, napa arete. Persevere dans l'enseignement des apôtres, dans les prières, dans fraction du pain, dans communion fraternelle. Mersi Segner. Aleluya. Dan kominion fraternel, ou kone ena benediksion ladan. Eski zot la mem? Mwa, ou kone, frer, mo evite, mwa, mo evite, mo pa tro melanz mwa, et cetera, et cetera. Me kouma to pou kapav donn seki Bondie inn depoz an twa, si to pa le frekant to bann frer, si to pa le frekant to bann ser? Eski zot la mem la? Aleluya. Kouma Bondie pou servi twa? Hein? Kouma Bondie pou kapav servi twa pou donn enn parol dankourazman a to bann frer, a to bann ser, si to pa anvi vinn dan enn kominion fraternel? Si to pa anvi frekant to frer, to ser? E kouma to kapav pran Lasint Senn ansam, si to dir, "Mwa, mo pa le trouv so figir, mo pa le trouv sannla, mo pa le trouv sannla"? Bann frer, bann ser, li fos divan Bondie. Kouma to kapav dir, "Bondie, mo kontan twa," e to frer, to ser ki devan twa, ebien, fizikman, ebien, to pa kapav kontan? Eski zot la mem la? Boukou akse Bondie ouver dan lavi de son pep. Nou, a Moris, nou ena boukou akse. Mersi Segner ki Bondie finn ouver, ou bizin rann gras a Die pou sa liberte la. Eski zot la mem la? Mersi Segner. Zame mo tret enn reynion alalezer. Zame mo dir, "Enn reynion priyer, sa, les mwa ale koumsa." Non, bann frer, bann ser, mo vinn avek mo leker. Nou partisipe, nou ador Bondie, nou glorifie Lesegner. Zot la mem la? Mersi Segner. Aleluya. Kifer ena enn selil dan kwin ou lakaz? Frer, ou kone mo pa tro kontan laba, to bizin kontan lakoz Zezi ta. Hein? Ki to pa kontan? Kot pa kontan trouve ladan? Hein? To pa fer enn swa avek Die, to obeir Bondie. Zot la mem la? To obeir Bondie. Si to enn zanfan Bondie, to obeir to papa. Kone frer, mo pa tro kontan laba. Kone frer, e mwa, ki sa bann zafer la sa? Hein? Dan lesiel, to pa pou ansam avek li. To pou kapav dir, Segner, dan lesiel, met enn separasion, mo pa anvi trouv so figir. Met enn separasion, Segner, enn separasion. To kone ki apel separasion, Segner? Met li an beton mem. Ou pa kapav fer sa. Aprann viv lor later, kouma Bondie finn demann ou pou viv, parski dan lesiel laba, pa pou ena sa bann zistwar la. Eski zot la mem la? Mersi Segner. Alor, mo bann frer, mo bann ser, enn selil, ou kone frer, mo pa ti tro bien avek, me bien avek so frer. Kone frer, kot fer selil la, mo pa bien avek so garson. Ah, me bien avek so garson, ena enn lokazion pou to ale, pou to al rekonsilie la. Laport pe ouver. Eski zot la mem la? Ou kone frer, enn fwa mo ti deza gagn enn ti diskision avek li, frer. Me lokazion inn ouver pou to al rekonsilie la. Frer, ou kone mo pe vinn selil kot ou, hein? Mo kontan vinn kot ou pou ekout laparol de Die. E fini. Satan, ebien, so travay termine, li. Zot la mem la? Me tan to nouri sa dan to leker, Satan azir. Eski zot la mem la? Non, frer, mo pe evite. Ki evite? Frer, ou kone, non, mo pe evite, frer, mo pe evite. Ki apel evite? Hein? To pe gagn lokazion pou rekonsilie, to evite? To gagn lokazion pou pardone, to evite? To gagn lokazion pou, ebien, fer lebien, to evite? Sak lokazion ki prezant devan ou pou fer lebien, mersi Segner, napa evite. Ebien, napa sove ale. Sezi lokazion pou fer lebien. Segner, mersi pou lokazion ki to finn donn mwa pou fer lebien dan lavi sa kikenn la. Mo fer lebien, Segner. Surmonte le mal par le bien, Labib dir. Eski zot pe konpran mwa la? Ou kontan vini se matin? Mwa, mo kontan ou la, mwa. Wi. E kontign koze, me frer Marius, mersi pou lankourazman. Mersi, Segner. Alor, mo bann frer, mo bann ser, nou bizin pran sa bann zafer la a ker. Mersi, Segner. Li tris parfwa kouma ena bann akse ki Bondie finn ouver, me bann kretien pa rant ladan. Zot pa rant ladan. Touletan ena enn pretex. Ebien, li pa marse avek Die. Sel kikenn ki zame to pou kapav anbete, sa se Die. To pa kapav anbet li. To kapav anbet Bondie, twa? Hein? To pa kapav anbet li. Eski zot la mem la? Bann fo rezonnman ki manifeste par bann pretex, dir twa, to pa pou kapav fer sa, to pa pou kapav fer sa. Les lezot pe priye laba, bann paster ki bizin priye. Koumadir to pe dir, zis bann paster ki bizin manze. Mwa, mo pa, sa to pa dir sa. Hein? Mo pa konn personn dir, se zis bann paster ki bizin manze. Mwa, mo pa pou manze, mwa. Non, bann frer, bann ser, kot sa? Manze pou nou tou. Nou tou pou manze, pou bwar la. Gloire à Dieu. Alor, mo bann frer, mo bann ser, zame, ebien, ou servi bann pretex, bann rezonnman, ena enn akse finn ouver pou rant ladan e ou fer seki Bondie inn demann ou fer. Dakor? Ou partisipe. Kan ou pou priye pou lepei, les nou fer li ansam avek nou bann frer. Frer, ou kone mo fer li lakaz. Li bon ou fer li lakaz. Mersi Segner. Me Labib dir nou bann la ti persevere dan lepriyer. Tout legliz ti persevere dan lepriyer. E parfwa, kan ou pe fer li lakaz, ou fini bliye, ou dormi, ou pe bave, ebien, bann frer, bann ser, e parfwa ou arive, ebien, kan ou pe priye, ou pe get lor portab, sannla inn avoy ou mesaz. Mo pa kone si pa vremem ou ena enn moman apar avek Die alamezon. Me bann frer, bann ser, kan ou pou gagn lokazion pou priye pou bann frer, priye pou legliz, ebien, priye pou seki finn dekouraze, seki malad, kwaki mo kone, ebien, ena ki fer li alamezon. Me bann frer, bann ser, les nou fer li ansam osi. Dakor? Mersi Segner. Alelouya. Ou pe gagn lokazion pou exers minister. Ou pe gagn lokazion. Nou dir, nou organiz enn prospeksion. Ou pe gagn lokazion avek ou bann frer, ou bann ser pou temwagn Zezi a bann zam perdi. Si ou ezite, si ou ena inpe lakrint dan ou leker, les Bondie briz sa lakrint la. Ebien, ena enn group ki pe al fer prospeksion, zwenn nou a sa group la e nou temwagn Levanzil. Mwa, mo la ar zot. Dakor? Nou temwagn Levanzil. Nou pe gagn lokazion, bann frer, bann ser. Mersi Segner pou fer lexperyans. Mersi Segner pou exers ou minister kom enn anbasader de Kris. Laparol de larekonsiliasion, Die finn met sa an ou. Zot la mem la? Mersi Segner. Mintnan, mo pa met tou dimoun dan enn sel, mo kone ena dimoun travay, zot pa kapav vinn reynion de priyer, ena dimoun, zot rant lakaz tar, sipa 7h30, 8h. Se pa pou sa bann dimoun la ki mo pe koze la. Alelouya. Me ena bann dimoun ki sorti travay boner. Hein? Me zot pe get zot feyton prefere. Hein? Alor, get sa bann frer, bann ser, mo pa dir ou sa, ou sa, ou sa. Dakor? Me mo pe koz an zeneral. E dayer, si ou koumsa, ou kapav koriz li. Mersi Seigneur, ou donn, ebien, priorite laprezans de Dieu dan ou lavi. Zot la mem la? Nou kone parey kouma nou kont lor Bondie, Bondie kont lor nou. Hein? Bondie pe kont lor so pep pou priye. Li etone parski li pa trouv personn pe intersede. Kwaki li ena enn legliz dan Moris ki pe intersede, ki pe priye. Me les twa osi to parmi bann kikenn ki pa pe etonn Bondie. Dakor? Alor, bann frer, bann ser, Labib montre nou ki apot Pol, li, li dir dan Actes des Apôtres, le chapitre 26, le verset 19, li dir avek lerwa Agrippa, li dir koumsa, lerwa, mo pa finn reziste a la vizion selest. Kan Die finn donn mwa enn vizion, mo pa finn reziste a sa vizion la. Eski li pa merveye sa? Mo pa finn reziste a la vizion selest. Kan Bondie finn montre mwa ki linn apel mwa, pou montre mwa seki mo bizin fer pou so rwayom, mo pa finn reziste a sa vizion la. Mo finn soumet a la vizion de Die. Zot la mem la? Mersi Seigneur. Dan 1 Corinthiens, le chapitre 16, le verset 19, nou pou ouver nou Labib dan 1 Corinthiens, le chapitre 16, le verset 9, pardon. 1 Corinthiens, le chapitre 16, le verset 9. Get ki li dir. Car une porte grande et d'un accès efficace m'est ouverte, et les adversaires sont nombreux. Eski zot finn trouv sa dan zot Labib la? Apot Pol dir enn laport finn ouver dan Efez pou aport laparol de Die, enn gran laport, enn gran akse, e li efikas. Me ena boukou ladversite. A sak fwa ki Bondie ouver enn laport dan to lavi, li donn twa enn akse, ebien, pou vinn priye, pou frekant to bann frer, to bann ser, pou al enn selil, pou ena bann ladversite. Ladversite napa marke. A sak fwa kan to fer kiksoz pou Bondie, pou ena enn van kontrer, pou ena dekourazman ki pou vini, pou ena bann fo rezonnman ki pe vini. Alor, mo bann frer, mo bann ser, mersi Seigneur, se pa pou sa ki to bizin relase. Dakor? Mersi Seigneur. Labib dir nou koumsa, si to'nn tonbe, relev twa. Akoz sa, Mise, li dir, si mo finn tonbe, mo lennmi, ou pa pou res anba, napa rezwir twa, kar mo pou releve mwa. Dakor? Alor, si ena ladversite dan to lavi, ebien, twa ki'nn pran desizion pou, ebien, persevere dan seki Die finn donn twa, oubien akse ki Bondie finn met devan twa. Zot kone kan mo ti pe al lekol biblik, lane 85, premie lekol biblik, lane 85, 86. Ankor fer 40 an. Alor, bann frer, bann ser, a Rose-Hill, ti ena enn sel lekol biblik. A Rose-Hill koumanse 5 er, fini 7 er, 7 er mwin 15. 1 er tan 45 minit, trwa fwa par semenn, lindi, mardi, merkredi. Mo ti res Port-Louis, mo ankor res Port-Louis. Alor, ebien, dan sa lepok la, ebien, nou pran bis, pa ti ena mwayin transpor, motosiklet, et cetera, pa ti ena, nou fie lor bis. Alor, nou oblize sorti 4 er isi pou nou kapav rant a Rose-Hill 5 er. E zot kone dan ki kondision mo ti al lekol biblik? Mo ti pe travay avek mo papa. Kan ariv 4 er la, ebien, mo gagn lalis zoure. Parski mo pe kit travay, mo pe ale. Kot to pe ale, par isi, par laba, par isi, par laba, mo pa pou dir seki li'nn dir. Mo, sa linterval la, mo vinn sourd. Mo, koumadir, mo pa pe tann li. Mo pas devan li, mo ale. So koler dan li, li kapav tap enn kalot ninport ki moman, li kapav tap enn kout dibwa ninport ki moman. Me bann frer, bann ser, Bondie inn protez mwa. Vwala dan ki kondision mo'nn persevere, e zis de fwa, pandan 2 an, zis de fwa mo'nn absan lekol biblik, enn ladan parski mo ti bizin al fer enn reynion avek enn frer, deziem ladan parski mo ti ena enn gran ser pe marye, alor pou pa depler lafami, mo'nn reste. Alor bann frer, bann ser, zis de fwa. Mersi Seigneur. Alelouya. Aster mo konpran, si ou travay lor sif, ou pa pou kapav al kont ou patron, hein? Ou bizin respekte, ebien, ou bann ler travay, et cetera, et cetera. Mo pa dir fer parey kouma mwa. Tou sinpleman pou explik ou ke mo ti determine. Mo ti determine, e mo ankor determine. Se sa ki prezerv mwa, ki fer mwa mars avek Lesegner. Bondie travay avek bann kikenn ki'nn rezoli dan zot leker. Pa bann kikenn ki pran kiksoz alalezer, non. Bann kikenn ki rezoli. À tes résolutions répondra le succès. Zot la mem la? Ou bizin rezoli, vedir ou pran ferm desizion, kan mo dir mo pe mars avek Die, mo pa pou retourn dan sa ansien lavi la. Lamor vini, ou tini ferm. Zot la mem la? Hein? Lamor vini, ou tini ferm. Non, mo'nn deside pou mars avek Zezi, mo pa pou regard an aryer. Mo pa pou regard, bann frer, bann ser, legliz bizin vinn ferm dan lafwa. Hein? Pa kapav tonbe leve, ki tonbe leve? Hein? Parey kouma ena bann dimoun dir, nou ena 40 an maryaz, tonbe leve avek bolom la, tonbe leve. Ki arive? Avek Zezi pa pou tonbe leve la. Nou res ferm avek Lesegner. Mo'nn tonbe leve avek bolom la, frer, tonbe leve, tonbe leve, bizin avek to tonbe leve, ki ariv twa? Alor, bann frer, bann ser, non, bann frer, bann ser, to pa kouma vag lamer, nou res ferm avek Zezi, nou al de progre an progre, de glwar an glwar, de viktwar an viktwar. Enn ti moman, nou bann frer, bann ser, nou pa kouma letan nou. Enn ti moman fer so, enn ti moman fer fre. Enn ti moman ena soley, enn ti moman, ebien, soley inn kouver avek niaz, et cetera. Non, non. Ebien, bann frer, bann ser, nou kontign briye. Labib dir nou koumsa, omilie sa zenerasion pervers la, to bizin briye kouma enn flanbo. Eski zot la mem la? Mersi Segner. Alelouya. Alor, bann frer, bann ser, apot Pol dir koumsa, enn gran akse finn ouver, me ena boukou adversite, ena boukou adverser. Ok? Nou rant enn tipe dan lavi de Zozef. Ok? Ou pou lir lavi de Zozef alamezon, ou kapav lir dan Genèse, apartir le sapit 37 ziska sapit 50. Ou pou gagn lavi de Zozef konpletman. E osi dan bann Psom, et cetera, et cetera, et cetera. Hein? E Labib dir nou koumsa, e osi dan Ebre, Zozef est cité, est mentionné comme un héros de la foi. Mintnan, Labib dir nou koumsa, Zozef inn gagn enn vizion. Zot tou dir vizion. Amen. Oubien rev, enn sonz. Ebien, bann frer, bann ser, li trouv li, Die finn elev li, so bann frer pe prostern devan li. Zozef kontan, li al rakont so vizion a so papa, li al rakont so vizion a so bann frer. Ala bann la pli ayir li, deza bann la pa ti kontan li. Parski so papa ti inpe pli kontan Zozef ki so bann lezot frer. E bann frer koumans zalou li. Hein? Alor, bann frer, bann ser, so papa inn fer koud enn tinik de plizier kouler. Hein? Finn donn sa Zozef. E Zozef, se enn kikenn ki ti al pran nouvel so bann frer e ti raport sa so papa. Ok? Alor, mo bann frer, mo bann ser, Zozef gagn enn vizion. Dakor? Me li trouv lekontrer pe arive. Me zot kone, Zozef res atase a seki Bondie inn revel li. Se sa le sekre de Zozef. Se sa ki inn permet li reisi dan so lavi. Li dir, non, mwa, enn kikenn ki Bondie finn swazir. Enn zour Bondie li pou elev mwa. Enn zour Bondie li pou servi mwa. Enn zour Bondie, ebien, li pou manifeste atraver de mwa. Labib dir nou koumsa, kan Zozef finn gagn enn vizion, so bann frer pli ayir li. Dakor? E so bann frer finn fer enn plan pou touy li. Lerla enn parmi ladan dir, non, non, pa touy li. Ebien, avan zot ti zet li dan enn sitern, e Labib dir nou koumsa, avek lintansion pou les li ladan, li mor. Ok? Avan sa, zot ti anvi touy li, bann la dir, non, zet li dan enn sitern, tir li dan enn sitern, vann li kouma esklav. Zozef pa perdi lavizion. Seki fer ou konpran, Zozef ti enn om de fwa. Enn laport finn ouver pou Bondie servi li, me finn ena boukou ladversite. Parfwa, kan to'nn deside pou priye, lerla mem to gagn lanpesman, to gagn, mo pa kone, lourder vini, lanvi pa priye vini, lerla mem bann douler ki to pa ti ena vini lerla. Hein? E Labib dir nou koumsa, kan Zozef, ebien, bann frer, bann ser, li et vandu par se frer, li al dan lamezon de Potifar. Hein? E Labib dir nou koumsa, lafam de Potifar met enn akizasion lor lavi de Zozef. Dakor? Lafam de Potifar dir, Zozef, Zozef, to zoli Zozef. Get sa seve la, get sa labarb la. Zozef, vini, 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 vini. Mo mari pa la. Hein, dan 4 zour, 5 zour, li pou vini, semenn prosenn ki li pou vini. Hein, kan pou ena nouvel linn ki li pou vini, vini, Zozef, Zozef, tou servant, tou deor la, tou deor. Zozef, vini, vini, vini. E toulezour, li pe fer koumsa, Zozef. Zot la mem la? Seki bon avek Zozef, bann frer, bann ser, Zozef pa dir avek lafam de Potifar, "E, to pa fer sa. Ale, vini, vini, mo priye pou twa. Mo sas twa lespri adilter." Zozef pa fer sa. Zozef galoupe ale. Labib dir nou, fuis les passions de la jeunesse. Ena sertin pese ki ou bizin galoupe ou ale. Hein? Nou pa get sa fim la ou dir, "Mo ena remote control dan mo lame, frer, remote control. Ebien, kan ena X, mo nek shifte." Dakor? E parfwa, kan X la paret, to lame kaye, li pa kapav pez bouton la, to kontign. Li fini gagn twa, li, zot pe konpran mwa la? Fuis les passions de la jeunesse. Labib dir twa. N'est-ce pas vrai? Zozef galoupe ale, li. Ki pou kontign, mo pena lintansion pou priye pou twa la. Mo pena lintansion pou inpoz twa lame la. Mo pena lintansion pou exort twa la. Mo lintansion se sove ale, kit twa la mem. Eski zot la mem la? Mo inpoz twa lame, madam Potifar. Me madam Potifar, so lame pa ti fini roul-roule dan lavi Zozef. So lame fini rant la, so lame pa kone kot pe rantre ankor. E Zozef, so lintansion sanze la. Non, Zozef galoupe ale. Eski zot la mem la? Sove ale. Mersi Segner. Alelouya. Ena kiksoz ki ou reziste, me ena kiksoz ki ou bizin pran lafwit, ou ale. Eski zot pe konpran mwa la? Alelouya. Ebien, bann frer, bann ser, fos akizasion. Ala, li al dan prizon sa enn fwa la. Kot ena lavizion de Die la? Labib dir nou koumsa, sa finn ariv Zozef, ou pou trouv sa dan le Psaume 105, le verset 17, Bondie pe teste Zozef. Zozef, enn gran laport finn ouver, me ena boukou ladversite, parey kouma apot Pol li dir. Eski zot pe konpran mwa la? E Labib dir nou koumsa, mersi Segner, e akoz sa, si ou konn enn kikenn pe rod piez ou, napa dir, "Non, mo pou al get li, frer, mo pou al exort li, frer." E, tam, li inosan, li inosan, enn sel kou to kapav trouv twa dan so lebra. Sove ale, koup kontak. Zot la mem la, dan to travay, enn kikenn pe SMS twa. Napa reponn li, hein? To, tu es belle. Me to pa kone mo marye, ta zwav. To pa trouv enn bag lalians dan mo ledwa? Eski zot la mem la? Hein? Tes cheveux, hein, parey kouma lake seval dan levan. Me to pa trouve, ebien, enn bag lalians, to pa trouve, kot to lizie ete? Hein? Alor, bann frer, bann ser, napa reponn twa an retour. Napa dir, "Wi, ebien, to kone, twa osi, to moustas, to labarb." Ebien, sove ale. Eski zot la mem la? Ou sove ou ale, fer parey kouma Zozef. Sove ale. Bann konpliman, kouma dir, inpe, kouma dir, pe rod gagn ou la, pe rod piez ou la. Sove ou ale. Napa reponn. Pli tar to pou trouv twa pe bwar enn kafe ansam avek li. Apre sa, bann lezot kiksoz ankor. Eski zot la mem la? Mersi Segner. Ebien, bann frer, bann ser, Zozef al dan prizon. E kan li dan prizon, mo bann frer, mo bann ser, Zozef ti aktif dan prizon. E ti ena de kikenn ki vinn osi dan prizon, esanson, selwi ki vid divin dan koup lerwa, e le panetier, selwi ki kwi dipin pou lerwa. Toulede finn ofans zot met. E zot vinn dan prizon. Alor, zot pe dormi leswar, zot gagn enn vizion. E lematin, kan zot leve, zot figir napa bon. Zozef dir, "Me kifer zot figir napa bon?" Lerla bann la dir, "Kone, Zozef, nou finn fer enn rev. Nou finn fer enn rev." Zozef pa dir, "Ah, e, pa koz avek mwa rev, hein, mwa, mo finn fer enn rev lot fwa la. Get dan ki leta mo ete la. E, bliye, bliye rev. Non, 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 rev, pa rakont mwa rev." Non, Zozef ti ena lafwa an Die. Zot pe konpran mwa la? Li ti krwar dan so destine. Fode pa bann problem ki ou pe fer fas fer ou krwar ou pena enn minister. Fode pa bann problem ki ou pe fer fas fer ou krwar, ebien, ki Bondie pa'nn apel ou. Eski zot pe konpran mwa la? Wi, mo kapav pe pas dan enn moman difisil, me lonksion Bondie li lor mwa. Mo kapav pe fer fas a enn sitiasion difisil, lapel de Die li san repantans lor mo lavi. Bien, bann frer, bann ser, Zozef, li osi, li finn fer enn rev bien avan. Rev la pa ankor realize. Li ti kapav dir bann la, "Kone, get sa, pa rakont mwa rev, e pa rakont mwa rev, mwa, mo finn fer enn rev, sa, mwa, mo finn fer enn rev. Mo reve lalinn, zetwal, tou pe prostern devan mwa, get, get zordi mo dan prizon." Hein? Bliye rev, bliye rev, bliye rev. Non. Bann frer, bann ser, Zozef ti ena lafwa dan Bondie. Eski zot la mem la? Li ti fer so Bondie konfians. Li ti kone ki so bann problem napa pou dire. Li ti kone letan ki arive. Mersi Segner. Ena bann sezon dan lavi enn dimoun, mo bann frer, mo bann ser. Eski zot la mem la? Mo pou rakont ou seki mo ti rakonte, mo'nn aprann sa avek enn kikenn. Mersi Segner. Li dir koumsa, enn zour, enn garson, mersi Segner, pe rant dan lakwizinn. Enn ti garson pe rant dan lakwizinn. So mama, ebien, pe kwi enn maspin. Dakor? Lerla, so mama dir li koumsa, "Mo garson, mo pe kwi enn gato pou twa. Hein? Enn bon gato." Dakor? Alor, li trouv mama la met enn lafarinn la, li trouv mama la met lesans lavani la, li trouv mama la met baking powder la, li trouv mama met disik isi, li trouv mama met diber par isi. Ebien, la li dir, "Mama, sa enn gato to pou fer la?" Et cetera, avek dizef kri. Hein? Mama la dir, "Wi, mo pou fer enn zoli gato pou twa la. Enn bon gato. Bon. Mem to pou manz sa, to pou kontan." Garson la dir, "Dakor." Garson la pran so ledwa, avoy dan lafarinn. Li goute. Li dir, "Tay, sa enn bon gato la sa. Sa enn bon gato la sa, ma. Ebien, mo krwar pa, hein." Ebien, li pran so ledwa, li plonz dan dizef kri. Li lag li, lag li. Li pa bon, li pa bon. Li dir, "Mama, ou kone sa gato ki to pe kwi la, la, mo krwar mo pa pou manze, hein." Ebien, bann frer, bann ser, li vir so ledo, li ale. Me kan mama la inn pran tou sa bann ingredian la, li'nn met so proporsion, li'nn travay li ansam, et cetera, et cetera, li'nn met so gato dan four, kan li tire, sa vinn enn zoli maspin, li koupe, li donn so garson. Garson la dir, "Mama, ala li bon la, donn mwa ankor enn bout." Eski zot la mem la? Ki leson nou kapav tire ladan, bann frer, bann ser? Ena bann sezon dan ou lavi, ou koumadir lafarinn, ou pena gou. Hein? Ena bann sezon dan ou lavi, koumadir dimoun inn pe akiz ou, pe blam ou. Hein? Ena bann sezon dan ou lavi, bann frer, bann ser, ou koumadir enn kikenn, ebien, ki pena valer, ou santi ou abandone, ou santi ou tousel. Me Bondie pou servi tou sa bann ingredian la pou fer eklat so laglwar dan to lavi. Napa krwar ki sa bann moman la, ebien, li pena so linportans. Bondie trouv to lapenn, li trouv to soufrans, li trouv to larm. Ebien, bann frer, bann ser, nanye napa pas inapersi devan Die. Bondie konn to lalit. Me bann frer, bann ser, fode pa twa to krwar ki Bondie inn abandonn twa. Tou bann etap dan lavi de Zozef, Labib dir nou sa finn arive pou teste Zozef, pou eprouv Zozef, ziska ki letan finn akonpli e seki Bondie finn dir lor lavi de Zozef, li akonpli. Eski zot pe konpran mwa la? Parfwa ou trouv zis lafarinn, ou dir, "Eh, ki lafarinn, et cetera, et cetera, vwala, mo santi mwa tousel, mo santi mwa abandone, mo santi mwa pena valer, e lot la, la, li pe blam mwa, li pe akiz mwa, bann fos akizasion lor mo lavi." Ebien, bann frer, bann ser, parey kouma Pier, parey kouma Zozef gagn enn fos akizasion, ebien, bann frer, bann ser, Die pe servi lafarinn, pe servi, ebien, levin, pe servi, ebien, tou bann ingredian ki bizin pou fer sa zoli gato la. Bondie pa ankor fini ar twa. Eski zot la mem la? Akoz sa, mo bann frer, mo bann ser, kan to pas dan bann moman difisil, ebien, kontign gard to lafwa fixe sir seki Bondie finn dir, napa retir twa dan akse, dan semin ki Bondie finn met devan twa. Enn laport finn ouver, enn gran laport finn ouver, me ena boukou ladversite. Eski zot pe konpran mwa la? Ena boukou ladversite. Aleluya. Alor, Zozef interpret rev de lesanson e le panetier. E Labib dir nou koumsa, pli tar, mersi Segner, apre 2 zan, lesanson dir avek Faraon, "Ou'nn fer enn rev, me mo konn enn kikenn dan prizon ki li ti interpret mo rev, e seki li dir mwa finn arive exakteman." Bondie, li, li ena so fason dazir. Eski zot la mem la? Mersi Segner. Aleluya. Bann frer, bann ser, to moman de preparasion zame li dan vid. Eski zot la mem la? Mersi Segner. Kan kikenn li ena pou marye, bann frer, bann ser, li pran parfwa 2 zan, oubien 5 an, ena pran 10 an pou prepar zot pou sa gran zour la. Me sa bann 10 an, 5 an, 2 zan, 3 zan de preparasion la, li pa dan vid sa. Eski zot la mem la? Ou pe prepar ou pou sa gran zour la. Ou bann moman de preparasion, kan ou pe pas dan bann moman de soufrans, difisil, et cetera, et cetera, e ou pe tini ferm avek Bondie. Samem ki Bondie pou servi pou fasonn twa, pou rann twa for, me si to larg large, kan to pas dan enn moman difisil, to large, to dekouraze, to aret priye, to aret lir to Labib, me bann frer, bann ser, to pe anpes sa prosesis la, parey kouma to met enn maspin dan enn four, sak fwa to tir maspin la, to gete, be li pou sezi ta. Eski zot la mem la? Pa kone ki li pou vini. Zot inn deza manz enn gro pwa ki'nn sezi. Li kram-kram, pa vre? E li bon pou manze. Ankor zot dir mwa, ou manz enn gro pwa ki'nn sezi. Non, bann frer, bann ser, kifer li sezi? Ebien, sak fwa, ebien, kan ena enn problem ou plat, kan ena enn problem ou aret priye, kan ena enn problem ou aret lir ou Labib. Me lerla mem to ti bizin pli lir to Labib. Eski zot pe konpran mwa la? Mersi Segner. Pa vinn enn kretien ki'nn sezi, kouma enn gro pwa ki'nn sezi. Eski zot pe konpran mwa la? Mersi Segner. Alelouya. Alor, mo bann frer, mo bann ser, lapreparasion, se enn lakle, sa. Mersi Segner. Persevere. Les Bondie prepar twa. Les Bondie fasonn twa. Sak moman ki to pe pase dan to lavi, se bann eprev. Kot la to pasians pe pli devlope. To lasirans pe pli grandi kan to konfie twa dan Lesegner. Segner, kinport sa bann problem la, mo kontign fer twa konfians. Mo pa pe tro konpran ki pe arive, me mo kont lor twa, Segner. Mo pa pe tro konpran ki pe pase, Segner, me mo fer twa konfians. Mo kontign pardone, mo kontign priye, mo kontign lir to parol, mo kontign konsakre mo lavi, mo pa pou retir mwa, Segner. Mo kontign persevere. Eski zot la mem la? Mersi Segner. Mintnan, bann frer, bann ser, alelouya. Napa nouri ou limazinasion avek ou zimaz, limaz ki ou ena lor ou. Ena bann dimoun ena enn limaz tre pov lor zot. Napa nouri ou lam avek limaz ki ou ena. Labib dir nou sa limaz la, ou bizin demolir li, ou bizin ranvers li. Napa nouri ou lavi avek limaz, oubien imazinasion, panse ki dimoun ena lor ou, ou bizin demolir sa. Nouri ou lavi, ou leker avek seki Bondie finn dir. Regarde-toi dans le miroir de Dieu et nourris-toi, eh bien, d'après ta position en Christ. Dakor? Mersi Segner. Souvan de fwa, mo dir seki Bondie, ebien, ofet, an tou tan, mo dir seki Bondie dir lor mwa. Alelouya. Mersi Segner. Ena boukou inkapasite dan mo lavi, ena boukou bann frer, bann ser, mo pa kalifie, mwa, pou mo debout devan ou, ebien, mo ti enn kikenn timid, et cetera, et cetera, enn ta konplikasion dan mo lavi. Me gloire à Dieu, si mo pa ti aprann depann lor seki Bondie dir, regard seki Bondie dir, medit lor seki Bondie dir, mo vizionn seki Bondie dir. Alelouya. Mersi Segner. Bann frer, bann ser, mo pa ti ankor pres laparol de Dieu, mo vizionn, mo kone Bondie inn apel mwa, me mo vizionn ki mo devan legliz, mo pe pres laparol de Dieu devan lafoul, bann malad pe geri, sa zimaz la pa kit mo panse ditou. Zot pe konpran mwa la? Si ou nouri ou avek ou bann zimaz negatif, imazinasion negatif, bann frer, bann ser, sa pou blok ou. Zozef, bann frer, bann ser, li pa nouri avek bann imaz negatif. Get sa, Segner, mo pe servi twa mem. Get kouma mo bann frer finn fer. Seki montre ou, Zozef pa ti gard bann imaz negatif dan so panse. Kan li zwenn so bann frer, li dir so bann frer, napa per, mo'nn pardonn zot. Zot inn pans pou fer mwa dimal, me Die inn tourn sa pou, ebien, mo dibien e pou kapav sov zot e pou sov tou enn pep. Dakor? Alor, bann frer, bann ser, soyez sans crainte. Zozef rasir leker so bann frer. Mintnan, bann frer, bann ser, ena bann akse ki fode pa ou rantre. Bann laport ki Satan ouver, se bann piez. Zot tou dir piez. Alor, bann frer, bann ser, kouma ou kapav disern bann akse ki vinn di diab? Kan ena bann akse finn ouver dan ou lavi, li pe al kont ou konsians, oubien kont lalwa moral, oubien kont laparol de Die ki Bondie finn etabli, ebien, dan so parol. Mo donn ou enn lexanp pou rann li pli kler. Kan nou lir dan 1 Samuel, le chapitre 24, le verset 5, ebien, ziska verse 7, Labib dir nou koumsa, Saül pe pourswiv David, pe rod David pou touye. E Labib dir nou koumsa, David, ebien, li al trouv Saül pe dormi, avek tou so bann zom pe dormi. Zot inn fatige, zot pe repoze. Labib dir nou koumsa, bann la dir avek David, "Vwala, Bondie finn livre twa to lennmi." To le mo pers li, bann zom de David dir avek David, "To le nou avoy enn kout lans, nou pers li, nou koulout li lor later avek nou lans, tir to lepe, frap to lennmi, David." David dir, "Mo pa kapav fer sa." Zot la mem la? Bann la dir koumsa, "David, touy Saül, to vinn lerwa toutswit. Nou fer fet, nou fer piknik, nou fer fet, nou fer griyad, nou selebre to viktwar." David dir, "Sa kalite promosion la, non, mo pa le." Eski zot la mem la? Non, bann frer, bann ser, David dir, "Non, mo pa le." Ofet, David inn koup enn bout de so manto, lerwa Saül. Kan li'nn fer sa, so leker bat vit. Li dir, "Non, non, mo pe mal fer. Mo pa kapav met lame lor lwin de Leternel. Se Bondie ki'nn swazir li, gete ki Bondie ena pou fer avek li. Me mwa, antouka, mo pa pou partisip ladan." Bann frer, bann ser, ou pa bizin mars lor ledo dimoun pou prospere, pou vinn alatet. Ou pa bizin koul sannla pou ki ou monte. Non, bann frer, bann ser. Sa kalite promosion la, ou pa bizin kokin pou dir, "Vwala, mo pe prospere." Ou pa bizin vann bann kiksoz ki fode pa vande, swa ladrog, et cetera, et cetera. Ou dir, "Vwala, Bondie inn beni mwa." Bondie pa azir dan sa fason la. Se pa sa kalite laport la ki li ouver dan lavi so bann zanfan. Eski zot pe konpran mwa la? Mersi Segner. Bondie pa ouver sa kalite sime la. Non, non, li pa dan sa biznes la, li. Die, li pa koumsa. Mersi Segner. Alor, mo bann frer, mo bann ser, David, ebien, dir, "Non, mo pa kapav fer sa." Les Bondie gete. David inn gagn lonksion pou li vinn lerwa. Li inn gagn lonksion pou li ranplas Saül. Me li dir, "Non, sa se pa mo travay sa. Sa se Die so travay sa." Zot pe konpran mwa la? Sa se Die so travay sa. Ebien, bann frer, bann ser, ti ariv enn evennman kot la, enn frer ki mo finn ede, ki mo finn soutenir, ebien, ki mo'nn fer gras, et cetera, et cetera, et cetera. Boukou zafer nou'nn fer dan so lavi. Hein? Parfwa mem nou kouver li, nou ed li. E ariv enn moman done, bann frer, bann ser, ebien, kouma dir, li azir dan enn fason kontrer, kouma dir, ou gagn kout kouto avek li. Mo ena tou prev pou pibliye, ebien, e pou dir kouma li ete. Me mo pa fer sa. Mo dir, "Non, Segner, mo pa fer enn zafer koumsa." Mo ena tou prev, ebien, pou expoz so lavi, so move manier fer. Hein? Mo ena tou prev pou fer sa. Me mo pa fer sa. Les Bondie azir. Hein? Parey kouma David li dir, hein, kan Absalom, so garson, pe pourswiv li. Li dir koumsa, ki kone Absalom ki ena rezon? Ki Bondie vinn ziz? Hein? Ki Bondie defann mwa, si bizin defann mwa. Alelouya. E Bondie defann sa, lerwa David. Zot la mem la? Nou pena pou lager kont laser e lesan. Labib dir nou, seki enn, nou pa mok de Die, seki enn om plante, samem li pou rekolte. Eski zot pe konpran mwa la? Mersi Segner. Alor, Die zame li pou ouver enn akse, si enn akse traver pou reisi. Non, bann frer, bann ser, mersi Segner. Bondie li pas enn bon semin pou li beni son pep, pou li fer dibien dan lavi de son pep. Dakor? Nou met nou debout dan nou plas. Repet sa lapriyer la apre mwa. Mersi Segner. Si mo'nn pran enn tipe letan avek ou, 15 minit, mersi Segner, plis, se tou sinpleman parski mo anvi donn ou tou seki Bondie depoz dan mo leker. Mersi Segner. Alor, pou ki ou, glwar a Die, sa, kone 15 minit anplis, li pa boukou sa. Hein? Repet apre mwa sa lapriyer la, dir, Segner, mo rann twa gras pou to parol. Mo dir twa mersi, to finn ouver bann laport de benediksion, de gras dan mo lavi. Segner, mo pa pou andirsi mo leker kan mo tann to lavwa. Segner, pardonn mwa si par neglizans, lakrint, linkredilite, mo'nn ferm bann akse. Mo repanti sinserman dan le nom de Jésus. Segner, mo pou sezi tou bann lokazion ki to donn mwa pou fer lebien. Mersi Segner pou to lagras dan mo lavi e mo demann twa, ferm tou bann akse, tou bann laport ki vinn di diab, dan le nom de Jésus. Segner, mem ena ladversite, mo pou gard lafwa e mo pou persevere ziskobou, dan le nom de Jésus. Mersi Segner, mo fer twa konfians pou tou mo lavi. Tou mo lavi inn fini planifie par twa. Mersi Segner. Amen. Mizisien, koral, vinn par devan.